Námskeiði vinnsla og greining gagna mjög skemmtilegt og fjölbreytt námskeið. Gefur manni góða innsýn í margar mismunandi hliðar gagnavísinda. Allt frá því hvernig maður safnar og gögnum og setur þau upp yfir í úrvinnslu og framsetningu á niðurstöðum. Nú veit maður meira hvað forrit, aðferðir og kerfi maður getur nota til að hagnýta gögn og taka betri og upplýstari ákvarðanir. Það vilja allir vera drifnir áfram af gögnum sama hvað þú ert að gera eða í hvaða bransa þú ert og þetta námskeið bara frábær byrjun á þeirri vegferð og ég mæli hiklaust með þessu.